Tak mali sme celkom dobrý vstup v prvom polčase. Hrali sme docela s dobrou energiou, mali sme tam dobrý záver, kde sme mali veľa ziskov a celkom dobre sme zahrali z toho tranzíciu, respektive protiútok. V druhej polovici to bolo skôr také, nechcem povedať, že udržiavacie, ale super nejakým spôsobom vyrovnalo s nami hru a už sa to tak doťahovalo, potom to bolo aj na 14 bodov, ale nakoniec sme si to strážili. Prvý polčas sme mali dobrý výkon, druhého polčasu sa trošku musíme poučiť. Znovu sme mali také dobré fáze, že sme hrali zle, potom lepšie. A to by sme mali vyvarovať, pretože minimálne proti Voska nás to môže stať nejaký dobrý zápas, alebo aj s ostatným súperom. Tak sme rádi za vítězství, jsou to další body do naší cesty za předkolem playoff. Hodnotit bych mohl akorát první poločas, tam jsme hráli to, co jsme chtěli, druhý poločas už byl takový, jaký byl. No, tak první polovinu utkání, zase 15 minut jsme hráli vyrovnaný basket a zbylých 5 minut druhý čtvrtině jsme se zase nechali utíct. Musíme hrát koncentrovaně 40 minut, pokud chceme vyhrávat a vždycky máme zápas, kdy se snažíme hrát a je tam nějaký úsek, kde se nám nedaří nebo na chvíli vypneme a pro nás pak jsou zápasy, kdy jsou to čtvrtě. We lost our game in the last 5 minutes of second quarter. They scored 19 points, mostly from easy turnovers that we made. And actually for this kind of game we have too many turnovers. Then again we lose the focus when we cannot score easy. They on the other hand scored some easy points, went to the big difference and then we lose the focus in offense. It was difficult to play. At the end we showed some character, we showed that we can play, we scored some shots, made the game a little bit more interesting, but not enough to win the Slavia. Congratulations Slavia, was a better team today.